Mae'r fideo yma mynd i edrych ar bach algebra anhafaleddau, inequalities. So cwbl o bethau I chi gofio. Y symbolau yma. Mae A gyda'r arwydd yna yn pwyntio at B yn meddwl bod A yn fwy na B. Okay, so mynd i'r cyfeiriad yna, mae'r ochr chwith yn fwy na'r ochr ddi. Fan hyn, mae A yn fwy neu'n hafal a B. Okay, so mae A yn fwy neu'n hafal a B. So os mae B yn 5, gall A fod yn 5. Os mae B yn 5 lan fan hyn, mae A gorfod bod yn fwy na 5. So bydd yn 5.1, 5.2, 6, 100, beth bynnag yw e. Fan hyn, mae A yn llai na B. A fan hyn, mae A yn llai neu yn hafal a B. So os mae B yn 10, gall A fod 10 neu unrhyw beth yn llai na 10. Fan hyn, os mae B yn 10, mae A methu bod yn 10, mae'n gofod bod yn llai na 10. So 9.9, 9.8, 9, 8, 7, minus 5, beth bynnag. Okay. So tasg gyntaf chi yw rhoi y symbolau yna yn y bylchau. So stopiwch y fideo nawr, a llenwi nhw mewn. Mae'r ochr un yn fwy na hwnna, so mae hwnna'n mynd y cyfeiriad yna. Mae 8 yn llai na 10. Mae 88 yn fwy na 83. Mae 100 yn fwy na 99. 95 yw 14 sydd yn llai na 15. Mae 7 yn llai na 12 ac mae 12 yn llai na 14. So dyna'r atebion I chi. Ar y gwaelod fan, fi moyn trafod gyda chi sut I ddefnyddio llinell rhif I arddangos anhafaledd. Okay? So fan hyn mae R yn fwy na 3. So os chi'n ffindo 3, mae'n gofod bod yn fwy na 3. So rhowch cylch, a mae'r cylch yn wag, ond wedyn rhowch arwydd fel yna. So mae hwnna'n cael ei llenwi mewn, mae hwnna'n cael ei llenwi mewn. So mae hwnna'n dangos bod chi ddim yn gallu bod yn hafal a 3, dyna pan mae'n wag. Mae'r un o dan yn edrych a mae'n gweud mae R yn fwy neu'n hafal a 3. So tro yma, chi'n ffindo 3, chi'n lliwio fe mewn, cos mae'n bosib bod R yn hafal a 3, a chi wedyn yn ymestyn y llinell ffona. Okay. Mae union yr un peth am yn llai na, os mae'n llai na, bydd llai na 5, bydd 5 yn wag, a byddwch chi'n lliwio unrhyw beth sydd o dan, a wedyn os mae R yn llai neu'n hafal a 5, byddwch chi'n lliwio 5 mewn, a pob rhif sydd yn heibio fe. Okay. A dyna ni.